Ja, Barcelona ass jo bekannt fir hiren Tiki-Taka-Fussball, oder wéi nennen se dat? Ja. Wéi ech virhin och schonn erwähnt hat, ech si wéi gesot e ballbesitzlastegen Typ. Sou, mir maachen eng Chance mam Alcácer. A mir kënne markéieren. Et ass 1-0 fir eis. Si mer 1-0 vir géint Barcelona duerch de Paco Alcácer, deen iwwregens och bei Barcelona gespillt hat. Dat ass nach net esou laang hier. Sou, nach eng Chance mam Paco Alcácer. An mir markéieren den 2-0. Gëtt déi Saach e bësse méi kloer hei momentan. Mee déi sinn natierlech ni. Ah! An den zweent. Ui, do war dach faul, ne? Sou, lo Sancho. An mir hunn den 3 geschoss mam, ech mengen et war de Paco och, ne? Ja, et war de Paco Alcácer. Ma ech mengen, ech mengen et war souguer en Hattrick op do, ne? Ech mengen. Ah, an do ass de 4 2 och duerch den äh, wie war da lo den Dembélé, den Ex-Dortmunder. Huet den 2 2 markéiert. Ui! En Elfmeter meng ech awer, ne? Ech konnt mer denken, ech muss dat mol üben, ne, also. Hey. Wie huet de deen aus dem Wénkel getraff? Wow, okay. Ach, den ass erausgaang. An mir spillen den nächste Match. Mir spille géint Arsenal, tipptopp. So. An den Alcácer schéisst den 1-0. En herrleche Kapp Kappballgoal. Dee war net schlecht. Also schwéier ze hale fir de Goalkeeper. Gesot, Distanz ass zimmlech schwéier fir de Goalkeeper. Alles da een géint. Ech hu e bësse gepennt do. Währenddessen ech hei geschwat hunn. Shit. Nee, net schlëmm. Ah, an den zweeten ass dat do. Ech mengen, et war och de Paco. Nee, den Hazard. Thorgan Hazard war et. Richtig, und dann suche hei. Das hat durch den ganz so viel gelaufen. Okay. Ah, und das sind 3-2. Ah, und der Goal war von... Von jetzt nicht direkt gesehen. Ach, nein, von Torgen Hazard. Den zweiten nach een, dann den Hattrick. Ah, ech mein, dee geet dran, ne? Yes! An das ist de 4-2. Nee, en ass net dran. An ja, das ist schued, dat wär en Hattrick gewiescht fir den Thorgan Hazard. Dat ass leider abseits, ne? Ah, de Bert Leno, deen hält da wierklech alles haut. Dat ass wierklech sau gutt drop, dee Goalkeeper. Dat ass Ah, do ass awer 4 2. Den Akanji, de Verteideger, schéisst de 4 2. Kann eis driwwer freeën. An fängst du duerch mat. Oh, den ass duerch, den ass duerch. Ah, ech mengen, do geet en. Ja, dat ass de 4 3. Oh, do war ech e bëssen onvirsichteg vir do. Do hunn ech Bëssen do de Ball verdaddelt an dat geet natierlech dann duer. Aubameyang, dee war jo bei Dortmund och. De Gürtel konnt de Gott sei Dank halen. Puh. Dat ass natierlech keen einfache Match dat war. So. Wien ass den nächste Géigner? Manchester United. An de Paco schéisst den éischten net 0 aus. Sou wichteg, ne? Ja, da kënnt awer och net esou vill zum Asaz bei Dortmund, wat ech schued fannen. Oh, de Rea hält erëm. De Rea, dat ass wierklech e ganz gudde Golkipp an huet scho wierklech hei Parade gehalen, géif ech mol soen. An de Paco schéisst den 2-0. Mir sinn och schonn 2-0 vir. Kënne mer e bësse méi bësse méi berouegen hei. Ja, ass rausgaang. Merci fir d'Nokucken a bis demnächst. Ade.